Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Chana ka lemai tu. Nyadi endang baka selama peninga aku datai ka merindang kita ka becherita kita ngena cherita ke udah bisi disediaka aku ba channel tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Seagi agi ku bisi peluang bisi masa aku enda enda ngelebu kita ngambi ke bisi dinga lebuh maya ka ninduk kediri. Nyadi asai aku tu ke empat iti cherita udah dikenatai ka aku ba dua iti channel ku tu laban dua iti ba siti channel reti nya empat. Mayuh nya bisi nya dinga kita nyu dua jam kita ninga ka laban siti channel ku. Siti cherita aku bisi ngenatai ke dalam setengah jam deh. Nyadi enti nyau kelalu mayuh. Ingat kita jaku aku dulu agi reto. Baka kitai ke makai utai. Nyau ka empa ayah deh. Nyau enda empa amat amat nyadi rugi aku mantai kita utai dempa enti enda dempa ambih ambih enda dempa manah ne pia iya. Au nemu kita utai ku aku. Nyadi peninga au penatai aku ke. Lemai tu ka nampung ke kita cherita kasau ba tusun kelima. Nya enda berasai kitai cherita tu udah masuk ngagai lima hari. Nyadi taja pia aku arap kita teperindang au laban munyi ku aku cherita mayuh enda cherita ke pandak-pandak. Ka da selepak aku ditu ila. Nyadi cherita ke siti ke ba tu enda entu panjai menyuka abis da nya. Taja betusun agi pandak empai bepuluh-puluh. Au nyadi pulai kitai ngagai cherita kasau tu tadi. Peninga ba tusun ke empat cherita tu tadi dileka ka aku naka Kasau ke madah kediri ka nurun nyumpit ba tuai rumah jumput. Nyadi manah ga tuai rumah jumput ninga kasau madah kediri ka ngelantang ka ati diau da kampung nyumpit. Iya lalu bisi pesan ngasuh tudah iya kasau nya bejimat laban nemu Ba temawai alah sida muluk suba enda jauh ari nya munsuh udah bisi ngibun menua nya pindah kiya meh nya. Nyadi enggai ke betemu iya sebelah kampung. Nadai orang ngidup nulung kitai enti betemu munsuh sigi tembu ke orang pia deka turun nyumput. Tang kasau kenu ku cherita au meh ku iya nadai nemu nyaut renda au ga kitai ka nurun ati kasau nyau begigit asai iya. Ninga tuai rumah jumput tu rumah sida iya madah ke munsuh ke bisi ba temawai alah sida muluk suba. Iya enda sigi nya ka tuju iya. Nyadi iya perlu nurun. Sekali tu kenu ku cherita kasau tu ke nurun endang ukai bejalai ke kampung endang nuju temawai alah sida muluk suba. Kenu ko. Laban din meh menyadi iya ke nama Sebila mati dibunuh orang ke dia. Pia deh ko. Tang sida nadai siku berani ka balas dia. Pama engka pama munsuh nya dia sida nya te enda berani. Nyo bejalai meh tudah kasau kediri aja kin kenu ko. Laban pejalai endang sigi ngeruman. Taja pan iya nya semampai bejaga semampai bejimat. Tang singkang kasau kenu ko endang sigi laju. Bejimat iya meh nya. Enti kitai tu bejalai diri tak pelanda udok nitih ke iya. Pejalai bejimat kasau nya. Laban iya ke nyu sigi tegal sigi kering tulang makai asi nya. Kering tulang makai asi penegal nya. Nyadi utai ke diberi enturun suba ukai penegal pengering laban munyi ku enturun penegal pengering iya udah chukup kebal ke diberi nya suba. Pengampul nya utai ke diberi orang nya ngagai enturun ngagai iya nya. Nyadi iya nya ngarap ke nya nemu nya amat nemu nya bula utai nya tadi iya enda sigi 100% arap ke nya. Mati sekali aja enti ku tu mati laban munsuh din. Tang enti ku enda mati munsuh bisi laban aku bebalas ke pemati menyadi aku. Tang enti ku mati sida iya udah bisi ke dengah aku nadai ngawa. Laban tebalas pemati menyadi aku. Pia deh ko runding kasau tadi ari nya iya kenu ko cherita tak mutus ati meh. Nadai kayang-kayang iya. Mansang ngagai menua munsuh kin. Nya. Anang ga utai nyudah bisi utai betangkin diatu. Meh nadai utai betangkin ati iya ka. Nama agi nyu tambah utai baka nya udah temu tegal tulang iya tubuh iya enggai telih agi kebal. Enda alah palu enti munyi ko orang ketuai betemu enggau iya dalam mimpi nya. Pengamat enggau pemula tu lalu empai temu. Tang Kasau ngayung ati berani. Kenu ko cherita. Nyadi sekali Kasau tu bejalai nyau udah semak ngagai temawai sida muluk iya kalah suba. Nyadi rumah sida muluk kalah suba ukai enda tunggul rumah nya udah bisi dipeda ingat. Temu endur nya. Nyadi munsuh ke ngalahka sida nya suba berumah enda jauh ari nya, kenu ko. Uhh nyadi tuai rumah orang dia, tuai rumah Mutap. Au nya nama tuai rumah munsuh nya. Tuai rumah Mutap kenu ko. Nyadi bala sida Mutap nya mayuh enda tegal dia kering bala sida Sigau, sida Luyang, sida. Chemadau kenu ko. Orang ke kering-kering orang ke besai-besai rangkal magang nya. Kurang lebih rangkal sida enggau kasau da pelaba ke. Nya tang taja pia kasau nadai ngembuan ati takut mimit. Terpajak ke aja bejalai. Nyadi datai mia ba semak rumah sida nya. Iya lalu ngetu berati ke orang ke bisi nurun ke tengah laman sebelah nya. Iya ka meda orang nya. Bisi kering tegal kena orang dia dipeda. Tang meh sekali mura ke nurun dipeda iya. Lebih agi maya ke nurun mandi semua tak orang indu ke mayuh dulu-dulu. Tang bisi ga orang laki ke baka ke nyaga sida nya dipeda iya. Enda mayuh bisi siku dua iku sida nya besilih-silih nyaga orang ke mandi. Enda lama pulai tukal. Kenu ko cherita, tai iya anak nemu sapa orang nya. Au. Nya orang ke dikandal ke orang menua tu pia. Pia deh ko ati kasau din. Legi meh. Bisi maya sida nya mandi legi. Pia deh ko kasau. Ti maya sida ke mandi legi sida ke tegal nya. Aaa nya orang ke kering. Nya endo ku ngalih ke dia. Pia deh ko kasau. Nyadi nya orang ke indu mandi nadai entu tuju ngemalu aku ngemai orang nya pala nya pulai legi. Pia deh ko kasau. Nyadi kenu ko cherita maya nya orang ke indu udah ambih mandi ari penyumbas iya lemai. Nya baru orang ke. Bala ke indu, orang ke nembiak, orang ke tuai udah magang tadi. Nyadi dudi tu kenu ku cherita orang ke dudi amat mandi endang empat iko da peda iya. Da pelaba ke nya meh tuai rumah dia kada enda mutap sigau luyang enggau chemadau orang ke kering da peda. Sekali meh meda rangkal orang nya iya ke empat iko ke dudi nya amat besai. Bisi endar nya dikenangi ka enti deh nadai utai dikena ngerapat orang nya deh. Tang meh kasau kenu cherita mesai nya perangkal sida nya enda mih entu nangi nadai mih entu takut. Tak deh perati ke aja. Nyadi peda iya dua iko mandi dulu. Nyadi dua iko kenu ko cherita ngemata ke nemu enda besilih sida tu. Nyadi maya sida ke mandi kenu ko cherita. Dia meh. Kasau lalu belubah nuju sida ke mandi laban kasau ke siko aja. Iya enda sigi bebai ke sangkuh, bebai ke ilang tang enda beterabai laban iya ka nguji utai ke diberi orang tuai ke betemu iya dalam mimpi enda ulih pantap, enda ulih palu. Nya teka diuji kebuah iya enda bebai ke terabai. Kenu ko. Nyadi tang mansang meh belubah-lubah ngagai sida ke mandi kin. Nyadi dua iko ke nyaga iya ke mandi dulu dua iko nya agi dedugau ba batu dia. Nyadi kenu ko cherita kasau tu tadi tang nyubuk nyubuk. Sida dua iko nya tembu berati ke orang ke mandi enda berati kiba kanan orang ke datai. Tang kechit meh kasau udah semak nya tadi tang duduk ba tengah seduai dia. Kasau lalu nempap tanah bau. Apu unggal. Nama gaga seduai tang mata aku orang mandi, lapa enda sama mandi. Pia deh ko Kasau. Nyadi dua iko nya lalu tekenyit kenu ka. Dua iko nya pan bisi ngemai sangkuh laban ke ngemata nyaga nya deh tadi. Nyaga ke orang ke mandi. Sapa ditu? Pia deh ko seduai nya. Seduai nya tadi kenu ko cherita laban ke endang sigi amat kering. Lalu bela engkechit. Seduai nya ke tisi tadi sangkuh pan nyu udah sedia ka rambang-rambang ka ngua ke sangkuh ngagai dua iko nya duko agi ditangkin laban duko ke ditangkin deh kenyit ditempap kasau ba belakang deh ngechit kasau tadi. Nyadi dua iko ke mandi ne tadi meda tak bisi orang kechit kia kenu ko tak belanda meh seduai ke rumah ka ngerari kediri. Nya laban nadai ngemai senyata dua iko ke mandi ne tadi. Laban enti udah ga betukar senyata dua iko ke nyaga nya dikena pia seduai udah telanjai mandi. Amat tak kita kitang belanda ke rumah kin ngerari kediri madah ke bisi munsuh. Nyadi. Iya nya tak dua iku nya tadi tebelanda ke rumah madah ke bisi munsuh. Nyadi iya ke berandau enggau iya ke ditempap kasau tanan bau dua iku dia tadi agi ramang-ramang baru ka nikau ke sangkuh. Eh anang wai bekenya unggal ah. Tak baru betanya tu nyu udah ka bebunuh. Enda manah enda kitai enggau orang ke datai nemuai ka ngerandau kitai lalu ka dibunuh. Pia deh ko kasau. Bejako enggau dua iko nya. Kasau tu jamal ubah kasau tu. Nya meh udah bisi utai dikena. Berani enda nundi orang. Enti aku enda ka bekenya aku terengkah dia lalu ku dedat meh. Nang kasau enda ka nundi dulu. Kenu ko. Nyadi ninga ta bekenya dia meh dua iko lalu nya. Sapa ditu unggal? Pia deh ko. Iya ke temu aku tang munsuh magang orang ke datai kitu. Pia deh ko. Dua iko nya tadi. Eee seduai ga nanya ke nama aku seduai tubuh dua. Nama seduai meh padah ke dulu. Pia deh ko. Kasau. Apu tang nguma munsuh tu neh. Pia deh ko. Dua iko nya tadi. Nyadi dua iko nya perlu seretai ngayun ke sangkuh seduai iya nikau ke sangkuh ngagai kenu ko cherita endang sigi rusuk kasau ka dentum mung nya. Tang laban kasau tu ke lanchar. Sangkuh siko tadi iya ke ari kanan enda terengkah ba kasau laban ulih tangkap kasau enteran tadi kenu ko. Ku jaku kasau empai ka tadi agi ka berandau ka nanya ke nama sapa nama seduai nya. Tang meh munsuh dua iku nya enda madah ke nama lalu niko sangkuh ngagai kasau. Nyadi sangkuh iya ke ari sepiak kanan tadi ulih tangkap kasau lalu disundang kasau ngagai siku nya peda udah rebah. Pia mega iya ke ari kiba nyu bediding ngena rusuk kasau tang meh tebeleka dia tang enda labuh andal ati ngumbai nya ulih. Nyadi kasau kenu ko cherita sangkuh nya temeleka tang nadai masuk ngagai kasau. Empu pia ko kasau amat meh utai tu enti pia nadai utai ke nangi. Kasau lalu nyintak ilang nya lalu demal ke ngagai rekung siko nya peda udah dua iko rebah dedai dia. Iya ke nyaga dua iko ke mandi tadi. Nya. Nyadi enda temu nama sapa orang nya tadi. Tang kering ne peda tegal orang ke belaban enggau dedai nya tadi. Nyadi leka ke kitai dulu dua iko iya ke rebah dedai nya. Diatu kitai nyau ngenang dua iko iya ke rari ke atas kin tadi. Nyadi datai seduai ari rumah kenu ko cherita dua iko nya tadi lalu majung madah ke munsuh bisi ngachau sida iya maya ke mandi. Apu dini munsuh ke ngachau kita nya pia ko mayuh ni ni nadai peda deh pia deh ko orang ke derumah kenu ko cherita. Nyadi bisi dedai tadi dedai. Iya berapa iko munsuh ni iya deh. Nama nadai dipeda deh. Pia deh ko. Sida merening ke tebing ai nadai dipeda. Kebuah iya nadai dipeda, kasau tu udah dua iko nya rebah kenu ke cherita lalu belanda nitih ke dua iko ke belanda ke rumah tadi. Laban iya ngasai ke amat ngai telih iya deh. Nyadi nya udah udah ba kaki tangga dia. Kasau nya. Nyadi sida merening tebing ai kin dini ka dipeda tu dikelambung mata iya. Enda dipeda. Kenu ko cherita. Ari nya dua iko nya madah Jarup enggau Kutum tu siko aja munsuh entari. Tang meh kering amat dipeda pia ko. Nah ni kaban deh dua iko deh. Nama seduai ke nyaga deh tadi deh. Nyaga seduai. Pia deh ko orang ke derumah. Hih. Dian meh benung belaban enggau iya nadai tadi. Nama nadai peda pia. Nadai meda orang belaban agi nadai nadai meda utai tu. Pia deh ko. Nyadi dua iko ke rebah entadi kenu ko nyau enda dipeda angka lindung batu ke endur seduai duduk nyaga jarup enggau kutum tadi. Udah rebah dia dini mesti dipeda. Kasau penda dipeda laban udah atai ba tangga dia kenu ko. Tak nusi utai sengapa pia deh ko orang ke rumah. Ni enti bangat munsuh pia deh ko tuai rumah mutap. Nama nadai deh peda deh. Sigau bekenya ga luyang lalu angkat bala sik temadau. Kenu ko cherita laban jarup enggau kutum madah ke bisi munsuh dedai. Nyadi meda nya nadai deh peda. Balat ga seduai tu. Pia deh ko. Sepe kenu ko cherita rumah sida iya nyau berenyang asai iya. Empai lama udah madah ke munsuh nadai. Tang meh jarup enggau kutum madah ke siko aja munsuh. Empai umbah empa nya. Enti siko aja pia deh ko sida mutap sida biga sida sigau enta deh. Dek meda pemayuh orang ke ba tu menua ke dalah kitai tu suba. Malu kitai enti enda tekering enda tangkat diri ngalah menua orang. Pia deh ko sida nya. Rumah nya udah berenyang endur kasau nya niki. Pama ga kasau tu kenu ko. Nyadi enda lama udah nya kasau lalu nyungah ari pala tangga. Nya baru sida iya meda utai ku jarup enggau kutum tadi amat bisi. Nyadi kenu ku cherita dia mesida tadi. Lalu berengkah belaban enggau dua iko nya. Nyadi jarup enggau kutum nya tadi kenu ko laban ati ke takut belanda kiya tadi. Lalu empai melit ke sirat baru nya agi agi perak perak baka nya pendiau utai nya ke dibai suai niki ke rumah kayun kulu kayun kili nya. Nya enti bisi hari kena sangkut orang enti iya majak belanda dia seduai lalu tau nama kediri ke bilik lalu baru seduai iya melit ke sirat da bilik din kenu ko nyadi bala sida ke bukai udah berengkah bepantap seduai agi bebelit ke sirat. Kenu ko cherita. Nyadi munsuh nya ka siko aja ke belaban enggau sida iya. Nyadi rengka kasau tu ke bepantap iya sigi merening pala. Iya ke baru ge ba rumah dia. Kenu ko laban enti iya ke baru ge nya, nya pala menyadi iya meh nya. Nyadi iya ti bepantap lalu merening pala nya kenu ko. Nyadi iya taja pia bepantap lalu merening pala nya, iya kena pantap orang nadai dasai iya asai ke nadai kena kenu ko. Tang enti iya nguwa iya orang ke semak dia enda sigi lalu meleka-meleka pego. Rekung iya deh ari bukang kenu ko laban pama laban kasau tu laban nya sigi bisi pengering lalu bisi kebal ga udah nya. Nyadi nama deh nyu kepuas iya bepantap dia nyu datai ba tengah rumah. Orang ke nembiak redak sengapa ke mansang kia amat tanah lama eh ngusai ka. Nyadi pia mega mutap Sigau, Luyang enggau Chemadau kenu ko iya ke bepantap enggau iya dia. Bendar meh. Kena meh kasau nya tang ba bangat enda ulih. Nyadi jarup enggau kutum nya tadi pan udah tembu begari mansang kia. Nyadi munsuh ka siko aja nyau betabo sida nya dia. Nya enda ke munsuh nya ulih. Salah tu pia deh ko bala sida mutap enti beketu. Ngerari ke empu dulu bala kita ke indu-indu, bala kita ke nembiak dia. Enda alah tu. Nyadi kami ngetanka rumah tu dulu. Pia deh ko. Ninga mutap tang madah ngasuh bala ke indu, bala ke nembiak ngerari ke dulu. Amat pama laban munsuh siko aja nyerang kia deh. Kati ku enda laban iya nya enggai telih. Ni nya lah laban sida iya. Kenu ko sida iya ukai semina ngena duku aja laban udah meda nya enggai telih. Depalu orang enggau alu meh nya. Depalu enggau kayu dedat orang. Tang mah iya baka kenda deh. Amat pedih amat ngelaban nya. Nyadi kena ngerindang munsuh nya bala sida mutap dia kenu ko ngetan ke diri empu dia. Orang bukai asuh rari. Iya nyu udah umbas iya kira jauh meh orang nya udah udah lama udah rari kenu ko nyu nadai agi tinggal dia. Dia meh bala mutap sigau luyang chemadau begulai enggau jarup enggau kutum tadi iya ke ngetan ke dia deh agi bepantap ngelaban kasau nya tadi kenu ko cherita. Sida iya pan nyu berengkah bah mupuk kitai tu ngerari kediri enda alah tu siko aja tu berat amat. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya pan lalu ngerari kediri. Mayuh ga mati laban kasau nyedia tadi. Laban kasau tu sigi kira ukai ka nemu ko orang. Iya ngiga pala menyadi iya. Nyadi nyu lama iya berati ke utai bala Samutap nya udah rari, nya baru iya tepeda ke pala menyadi iya nya kenu ko. Nyadi iya lalu ngulih ke pala menyadi iya nya tadi ari bengkung Mutap deh. Mutap nya ba tuai rumah nya pala menyadi nya tedulih ke iya. Iya memuka pala nya baru udah ambih pala nya dibuka iya lalu ka ngebu kediri. Nya laban iya ngira sigi ngambi nya aja ukai ka ngambi aku dia enda entu ulih diambi ke siko nya. Nyadi sida mutap ke rari enti tadi ukai rari ke bendar iya laban ngasai ke. Munsuh nya siko aja enda ulih dipantap dipalo enda ulih. Sida nya ke rari bela tama ngagai bilik diri empu lalu ngambi jala magang-magang. Bisi jala sida tu. Nya nya ke kena sida ngelaban. Nyadi enti ditibal sida enggau jala dibalut sida enggau nya rendam sida dedai mati. Kasau tu, iya ba ai ulih mati kasau tu. Nadai orang meri pengaruh kena ngelaban utai dedai deh. Tang iya ba pantai depalo enggau depantap sigi amat enda ulih. Nya, nyadi kasau meda sida nya ukai rari munyi te er enti nitih ke mutap te enda leh meh te tu pia deh ko. Tang engka utai nya sigi udah dikaum ke orang lama. Enti munsuh enda leh tu kena ngelaban tu kena utai nya engka bisi sigi udah disedia. Laban sida ngasai kediri ngalahka dunya orang deh, tentu chukup perengka ke dikena sida ngelaban utai ke berat. Nyadi nya, ku kebuah nya laun pansut laban kenu ko munsuh siko aja. Enti munsuh mayuh gila ne sida lalu bambat enggau pukat ke digaga sida. Utai tu udah sedia ke magang tu. Pintar bala sida tu ke ka ngalahka rumah orang nya tadi. Nyadi kenu ko cherita, Kasau nyu meda sida datai baru baik ke jala magang-magang. Nyu udah disambai sida aja lah nya nganti ke nibal ke aja. Ai kasau lalu ngena ban kepala menyadi iya tadi. Pala iya ke engka ke iya ke udah ulih iya ke iya ke putus-putus tadi engka ke ulih japai japai magang. Bisi ke empat igi ulih japai iya tambah enggau pala menyadi enti lalu dibai iya pulai kenu ko. Nyadi munsuh nya tadi. Iya ke bala sida mutap ke dia tadi tak meda iya tak lari nadai ke sida keran ka nitih deh. Laban kebuah sida enda keran ka nitih takut ke kasau nya agi mayuh bala sebelah tanah lagi. Ha nya utai ke nangi meh siko aja udah berat pia deh ko. Tang enti iya siko aja nya tadi majak dia sida tu enda rari ka tibal enggau jala. Nya ke batang sida tu tadi ngemai rari ukai rari udah awam orang nya. Nya enda sigi segening. Segening mutap. Kenu ko. Nya. Nya nama deh kasau laban meda orang pegai ke jala nasib sempat ngemai pala menyadi iya enggau pala munsuh bukai ke ulih iya. Nyadi kasau perlu mulai kediri. Kenu ko cherita. Pulai kasau tadi. Nyadi empai entu lemai enda hari kenu ko cherita kasau lalu datai ba rumah sida dia. Datai ba rumah sida iya, dia mekasau tadi lalu meradak ke nyawa mechah ke rumah mangka rumah sida iya enggau panjung-panjung iya deh. Nyadi orang ke ba rumah nyau tekenyit magang enda nemu sapa orang ke manjung malat nya. Kenu ko. Nyadi sekali sida meda tak kasau. Apu igat kasau nya datai deh. Pulai ngayau igat tu peda mayuh pala ke pegai nya pia deh ko. Iya ke ngumbai diri nyumpit bulih munsuh igat tu. Amat antu igat tu, kediri aja pen bulih pala, pia ku sida iya. Pama deh igat pia. Nyadi kasau ukai nya bisi orang ke nyambut kenu ko. Pasal meh tuai rumah nya madah ke sida serumah ngasuh nyambut antu pala ku dia laban pala nya nyadi tiki ke ngapa enti nadai disambut. Nyadi iya ke manjung tadi ngambi orang ke nemu iya pen enggai disalah adat dukum orang malu kitai laban iya orang datai dia deh. Enti nya kebuah iya manjung ngenyarih nya tadi ngambi orang dia meda penatai ngambi pala. Enti orang dia bisi basa adat kena nyambut lak orang nyambut laban iya sigi nadai orang kediri aja tinggal menyadi iya udah nadai deh udah mati. Aa nya kebuah iya ke manjung ngemesai nya tadi ukai ketegal ka mandang kepala ke ulih iya nya. Nya iya nangi ke adat. Nyadi utai nya disambut nadai meh kena adat deh. Orang dia pen gaga meda nya murah kena nya dini dibulih tu pia deh ko. Sekali ke puas baka nya laban pala menyadi iya nya ke agi dipegai iya. Tu pala menyadi aku iya ke dibunuh munsuh pala sebila ba temawai alah sida aya muluk. Pia deh ko. Nyadi senang ati ku sema aku mati laban sida nyamai meh. Nadai utai ke nangi laban pala menyadi ku ulih ambi ku pulai. Nyadi sida iya udah bisi ga mati leba aku, tu empat iko tu dengah aku. Nyadi nadai utai kenangi ka aku agi ka mati laban sida iya enda mengachau udah bisi dengah. Pia deko. Kasau bejako enggau sida dia. Kenu ko cherita, nyadi meda baka nya sida iya dia laban ngembuan pengirau ati. Sida lalu bela bepadah magang ngengka sida ke bisi dia ngasuh bala orang ke indu, bala orang ke tuai semua begulai ba siti rumah ngelalai kediri. Nyadi orang bukai begempung ba rumah sida jumput dia. Angka munsuh bisi nitih kasau. Pia deh ko. Nyadi enti munsuh bisi bisi nitih nyadi enggau naka ulih meh kitai ngelaban iya. Angka iya bisi nitih kigat kasau tu. Pia deh ko sida. Tang enti nadai nitih nya pungka manah pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita bala munsuh din nadai ati ka nitih nya. Laban meda pengering munsuh siko aja ke delaban sida iya enda ulih laban. Ya, depantap enda ulih pantap. Nyadi leka kitai dulu bala sida iya ke nyambut pala ke ulih munsuh ditu, ulih kasau ditu. Diatu kitai nyu ngenang bala sida munsuh sida mutap tadi. Laban ngasai ke amat berat. Tu iya kitai tekena ke buko iya. Pia deh ko sida mutap. Enti bisi ngempat lima iko orang baka tu enda entu tan kitai. Kitai tu ka ngalah ke menua orang tang kitai nadai orang ke patut nyatup nya. Pama nya. Pama iya enda alah ko aku. Bendar ne aku ngua ke engku tu. Aku mantap iya. Tak berasai tak engka iya enda meh masuk ba tubuh iya nya. Pia ne ko. Nyadi enti kitai agi ka diau ba menua tu enda tau enda kitai bepadah ke bala kitai ke ari menua kitai nyin. Bai kitai kitu ngetan ke menua tu baru menua tu ulih empu kitai. Tang enti sida nyenggai enggau kitai pindah kitu menua tu enda lawan kitai takut ke orang nya datai nyerang kitai kitu mayuh agi ila enda baka rumah ke dalah kitai dulu suba tu siku aja nyu udah pedih. Nyadi ke dulu suba pemayuh sida serumah nya pan mayuh mati laban kitai rumah sida ulih retung laban kitai. Nyadi tu enda alah siku tu. Pia ko. Tu meh orang ke bebatu menua tu. Kitai enda tau enda bepadah ke bala kitai din. Ngiga iya ke patut dibai kitai ngetan ke ditu. Ngambi ke menua tu lalu empu kitai ila. Pia deh ko Mutap bejako enggau bala sida iya. Nyadi berengkah sehari nya kenu ko Mutap tu tadi lalu ngemai ke engka bala sida nya lalu pulai ngagai menua asal sida iya. Ukai pulai enda tu. Pulai ngiga orang din. Tang meh bala anak mit orang ketuai orang ke indu bai pulai kin magang. Kenu ko cherita, enda tau tinggal ke dia, takut ke bala orang nya tadi datai baru. Nyadi, kusung meh rumah nya diatu. Rumah gaga sida iya tu. Ukai rumah muluk suba, rumah muluk udah tunu sida iya. Sida tu ngentak enda jauh ari rumah muluk laban ka ngalah ke menua nya. Kenu ko. Tang sekali tu udah besatup enggau kasau kediri aja, sida nikal baru ngiga bala ke patut dibai. Nya. Nyadi peninga au sida tu ke. Sida mutap tu benung begiga ke bala ke patut dibai iya ke pindah kiya jam kitai pun patut meh ngetu maya tu pia ku iya nyadi nganti ke sekali da meh aku nampung cerita tu ke ujung ke agi nyadi sekali tu leka ke aku ditu cerita kasau tu arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa ke dikereja kita tiap hari Tuhan merekat kitai semua terima kasih peninga.